Super Taten gen Sue Hendra a Paul Linnett, gyda diolch i Dref Wen hefyd. Mae rheswm da iawn dros rhewi rhai llysiau. Dwyt ti ddim yn fy nghredu i? Waw, dal ati i ddarllen. Roedd hi'n nos yn yr archfarchnad a doedd dim siw na miw i'w glywed. Ond, cratch! Bang! Roedd rhywbeth wedi dianc o'r rhewgell. Rhywbeth bach a chrwn a gwyrdd. Rhywbeth oedd yn chwilio am helynt. Helynt mawr. Help! Help! llefodd y foronen. Dwi'n sownd wrth y cwtfelt! Ah! llefodd y brocoli. Mae rhywun wedi tynnu llun dros fy wyneb i gyd! Mmm! llefodd Ciwcymbyr. Pwy oedd yn gwneud hyn? Ac a oedd unrhyw un a allai helpu'r llysiau druan? Super Taten i'r adwy. Defnyddiodd hi ei chyflymder anhygoel. Defnyddiodd hi ei chryfder anhygoel. Defnyddiodd hi wranen a dŵr a sebon. Dwi'n gwybod pwy wnaeth hyn, meddai Super Taten. Mae pysen yn rhydd. O, na! Nid pysen, ebychodd pawb. Ie, pysen! Ond dwi wedi dod allan o'r rhewgell nawr, ac af i byth yn ôl eto! Ha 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 ha! Ac i ffwrdd â'r hen bysen gas i wneud rhagor o bethau drwg. Mae'n bryd i chi gael bath, llysiau bach. Dyna ddigon! gwaeddodd Super Taten. Llamodd hi tuag at y bysen, ond neidiodd y bysen o'i dwylo a diflannu. I ffwrdd â Super Taten i chwilio pob twll a chornel. Aeth yn araf deg drwy'r cacennau. Gan bwyll bach drwy'r cawsiau. A sleifio at y ffa. Yna, daliodd rhywbeth ei llygad. Mae hi ar ben arnat ti, y bloeddiodd Super Taten. Ond bownsiodd y bysen o'i gafael hi a glanio ar droli. Roedd Super Taten ar fin atal y bysen a'i chryfder anhygoel. Pan aeth y troli yn erbyn y rhewgell, a thaflu Super Taten i'r dyfnder rhewllyd. Ai dyma'r ddiwedd i Super Taten? Och a gwae! Ddim yn hollol. Ond roedd y bysen wedi codi arf ac yn barod amdani. Mae hi ar ben arnat ti, Super Taten, gwichiodd. Ond gwnaeth Super Taten ymdrech enfawr. A rhedeg nerth ei thraed. Roedd y brasen dal bron iawn a'i ddal wrth y ffa. Cael a chael oedd hi wrth y caws. Llwyddodd i'w chornelu wrth y cacennau. Dyma'r diwedd i Super Taten! sgrechiodd y basen. Taten wedi stwnsio, fyddi di cyn hir! Mae'n rhaid mai dyma'r diwedd i Super Taten. Ddim heddiw, fy ffrind, meddai Super Taten. Wedi dy ddaw di. Mmm, meddai'r bysen. O, do, meddai Super Taten. Chwaraeas i dric a llyncais ti fe. A'r jeli hefyd, o, do. A gwenodd hi o glust i glust. Roedd Super Taten wedi achub y dydd. Ewch â'r bysen oddi yma, meddai hi, ac aeth Daufus Pysgod a'r bysen yn ôl i'r rhewgell. Mae blas pys ar y jeli 'ma, meddai'r brocoli. Chwarddodd pawb a gweiddi hwrê. Felly, cofiwch blant, Mae rheswm da iawn dros rewi rhai llysiau. Efallai y byddai hi'n well i chi fynd i gael cip ar eich rhewgell chi, rhag ofn bod rhai ohonyn nhw wedi dianc.